Belki Kudüs için elimizden şu anda bir şey gelmiyor. Lakin Hazreti İbrahim'e su taşıyan karınca misali Kudüs halkının yanında olduğumuzu göstermek için pazar günü istasyon meydanında düzenlenecek Kudüs mitingine katılacağım. Ji bona li qarşî temamê dinyayê em nîşan bidin ku torinê Selhedînê Eyûbî li Qudsa Şerîf xwedî derdikevin, roja yekşemê saet 1:30 da em li qada îstasyon meydanî ne. Em gazî temamê gelê xwe û gazî temamê ciwana dikin. لنقف ضد مشروع صفقة القرن لرئيس الولايات المتحدة الأمريكية المحتلة الإرهابي ترامب ولنظهر دعمنا لشعب القدس. سنشارك يوم الأحد الاجتماع الجماهيري المنظم في ديار بكر. Salahaddin Eyyubi'nin torunları olarak Kudüs'e sahip çıkacağız. Gün Kudüs'e sahip çıkma günüdür. Gün sadakatimizi gösterme günüdür. Bu münasebetle hep birlikte sadakatimizi ispatlamak için pazar günü istasyon meydanında olacağız. نحن كأحفاد صلاح الدين أيوبي سنشارك يوم الأحد مع أهلنا في الاجتماع الجماهيري المنظم في ديار بكر تحت عنوان القدس لنا لنصرخ للعالم بأننا نقف إلى جانب القضية جانب قضية القدس والمسجد الأقصى. 100 yılın ihanetini tanımayıq. Pazar günü Kudüs için istasyon meydanındayıq. Kudüs aşıklarını bekleyik.